Ndasubiye kubaha mwiriwe mwese canke mwaramutse bivanye n'aho mugenda mudukurikirana muherereye. Mwese mudukurikirana muherereye mu bihugu vy'amakungu ya kure, cane cane abari ku mugabane w'Abanyamerika, mwese mudukurikira muherereye ku mugabane w'Abanyaburaya, abari hirya no hino ku mugabane wa Aziya, mwese mudukurikira muherereye ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi, intara, amakomine, imitumba, ubucimbiri, imisozi bigiye bitandukanye bivanye n'aho buri umwe wese adukurikirana aherereye, mwese ndabahaye kaze ngaha ku Iyakare TV. Iyakare TV ni imboneshakure ibatororokaniriza amakuru abagezwe kari karavugwa ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi, ikayabashikiriza mukayaronka mu ba mbere. Fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa ufyonde s'abonner, hama uce uja ngaha iburyo ufyonde no kwako kantu kameze nk'agakengeri. Amakuru n'ibiganiro dutohoza bize bigushikako umwanya ku mwanya. Amakuru rero agezwe kari karavugwa ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi, ibintu bibandanya kuba bibi cane ngaha mu gihugu, umutekano ubandanya guhungabana muri politike, naho turaza kubashikiriza ukungeni umushikiranganji wa mbere ndetse n'umushikiranganji w'intwaro yo hagati mu gihugu, iterambere rusangi n'umutekano, uyu ni Martin Ninteretse, babandanya guhonyanga amategeko ngaha mu gihugu c'Uburundi, aho bariko barabangamira abanyagihugu bitwaje amategeko n'uruyeri rukomakomeye cane cane ngaha mu gisagara ca Bujumbura, aho kuri ubu ngubu baraye bazindutse barungika imbonerakure, aho zazindutse zikikuza ibipangu vy'abanyagihugu muri zone Ngagara mu karitsiye y'icumi kw'ibarabara ry'icumi nyine, nk'uko biriko biragenda bivugwa. Amakuru akaba avuga ko urwaruka rw'imbonerakure zazindutse zikikuza ibipangu by'abanyagihugu, aho bagenda bavuga ko ari guhongora injavyi ndetse no gusegura mitrayeze. Mitrayeze murazi ko ari vya bikoho binini binini ngaha mu gihugu c'Uburundi abasoda no bitwaza canke abagwanyi ku rugamba. Ivyo rero bikaba vyateye benshi ico bagikomakomeye cane, mu gihe umushikiranganji w'intwaro yo hagati mu gihugu, iterambere rusangi n'umutekano, uyu ni Martin Ninteretse, ashobora kuba ariko arakorana cane cane n'umushikiranganji wa mbere, bivanye n'uko umushikiranganji wa mbere Gervais Ndirakobuca batazira ndakugarika ariwe yagenye Martin Ninteretse muri ico kibanza, kandi vyaraboneka ko uyu Martin Ninteretse ni nk'umuhungu wa Ndakugarika, kuko ntaco yamubwira gukora ngo ace avyanka. Biraboneka ko naho Ndakugarika yavuye muri ico kibanza muri ubwo bushikiranganji, yaciye agenamwo umushikiranganji utari umupolisi kugira ngo azobandanye akontorora canke afata ingingo muri ubwo bushikiranganji bufatwa nk'ahari ubushikiranganji bugira kabiri mu nyuma y'ubushikiranganji bwa mbere ngaha mu gihugu c'Uburundi. Naho kandi abanyagihugu bo mu mugambwe batavuga kumwe n'ubutegetsi bw'Uburundi, uyu ni umugambwe CNL mu ntara ya Ngozi, baraye bahuye n'isanganya ngaho ku ntara ya Ngozi, aho ahahora hakorera ingoro y'uyu mugambwe baciye bayimura bakayubamurira mu yindi nyubakwa, aho bari baciye babimenyesha buramatari ndetse n'abandi batandukanye n'ubushikiranganji bw'intwaro yo hagati mu gihugu. Ariko mu nyuma yo kuja kwimura iyo ngoro yabo bakamanika idarapo ry'iyo mugambwe, haraciye hasohoka itegeko ry'aho uwuhagarariye karitsiye yari irimwo iyo ngoro yaciye aza avuga ko iryo bendera canke iryo darapo rigomba kumanurwa aho bari bariduje, ariko baraciye banka bivanye nuko bari babirekuriwe n'amategeko. Mu nyuma haca haza uwa zone nawe baranka, mu nyuma hahavuye haza komiseri w'igipolisi ngaho muri iyo ntara ya Ngozi, aca avugana n'uburongozi, hama iryo darapo riramanurwa. Mbere kandi bamwe mu bakuru b'uyo mugambwe ngaho muri iyo ntara ya Ngozi baciye bahagarikwa n'igipolisi c'inyabiramabi, ariko mu nyuma turaza kubabwira ukungeni vyahabaye bigenda. Nuzuje kure rero amakuru yose idonido ryayo ni mukanya, inkuru imwe ukwayo. Nk'uko nari mpejeje kubikubwira rero, reka dukurikirane aya makuru tuyatangurira kuri iyi nkuru ivuga ko imbonerakure zazindutse zikikuza impangu z'abanyagihugu mu gisagara ca Bujumbura, zone Ngagara, quartier y'icumi, aho havuye hibonekeza bamwe mu mbonerakure, harimwo iyitwa Izayi ikorera muri salon de coiffure, ndetse n'iyitwa Yusufu n'undi batazira Elize. Abo urwo rwaruka rw'imbonerakure rutandukanye rwazinduka rukikuza mu bipangu vy'abanyagihugu, rwari rufise idarapo ry'igihugu, ibendera ry'igihugu c'Uburundi, ndetse n'idarapo ry'umugambwe wa CNDD FDD. Urwo rwaruka rwagiye rwumvikana mu majambo atandukanye, harimwo nko guhangura injavyi ndetse no gusegura mitrailleuses. Ayo majambo ateye icoba, amajambo akomakomeye cane. Biravugwa ko rero ngo boba barungitswe na bamwe mu bushikiranganji bw'umutekano, iterambere rusangi ndetse n'intwaro yo hagati. Ubushikiranganji bukaba buramutswa Martin Ninteretse, ndetse kandi ngo biraboneka ko muri ubwo bushikiranganji bufatirwa ingingo na Général de Police Ndirakobuca batazira Ndakugarika, akaba ari we agifise ukuboko gukomakomeye cane mu gufata ingingo zitandukanye ku mutekano w'igihugu. Muri ubwo bushikiranganji ngo biribonekeza ko yashizeko Martin Ninteretse nk'umushikiranganji aramutswa ubwo bushikiranganji, aho kuva mu mwaka w'2007 hahora canke bwahora buramutswa umuntu w'umupolisi. Muri ubu ngubu kandi ubwo bushikiranganji bukaba bwarahuje ubushikiranganji bwa baba butatu, harimo ubushikiranganji bw'iterambere rusangi n'amakomine, harimo ubushikiranganji bw'umutekano ndetse n'ubushikiranganji bw'intwaro yo hagati, kwegereza abanyagihugu intwaro. Muri uko rero bigenda bivugwa, bikavugwa ko ubwo bushikiranganji bugira ubwa kabiri ngaha mu gihugu c'u Burundi inyuma y'ubushikiranganji bwa mbere mu gihugu. Bivuze ko rero Ndakugarika yihagiye ubushikiranganji bwa baba bune hafi ya bwose, ari we abutwara, kuko Martin Ninteretse afatwa nk'umuhungu wa Ndakugarika. Ntaco Ndakugarika yamubwira, Martin Ninteretse ngo abure kugishira mu ngiro. Birumvikana ivyo vyose biraboneka ko rero ngo urwo rwaruka rw'imbonerakure rwababa ruhungabanya umutekano kandi biri mu bushikiranganji bwa Martin Ninteretse, bishoboka ko aribo baba babohereje kugira ngo baje gutera abanyagihugu ubwoba, hama baze baraca bata ivyabo canke batagira kugira ico bashikirije, n'ugize ico yagashikirije agire icoba, hama bace baceceka. Guhangura injavyi, murumva ko ari amajambo akomakomeye cane, amajambo ateye icoba ngaha mu gihugu c'u Burundi. Ndetse kandi kuvuga ngo gusegura mitrailleuses, mitrailleuses nazo ni ibikoho bikomakomeye cane, ibikoho vya muzinga bishobora kugirira nabi abanyagihugu, nk'uwaca avyumviriza bivanye n'ukungene abanyagihugu ngaha mu gihugu c'u Burundi bafise icoba, yoca agira ubwoba ko ari we atahiwe bashobora kumugirira nabi, haba ari nko kumuburira ivyo bari bariko baragenda bavuga. Naho kandi twari twababwiye ukungeni abanyagihugu bo mu mugambwe wa CNL ngaho mu ntara ya Ngozi bariko baraburagizwa mu nyuma yaho bari baciye bimura ingoro y'umugambwe wa CNL, bakimukira mu ngoro nshasha, aho bari baciye babisaba birekuriwe n'amategeko, kandi bari banditse inkete, inzandiko zija mu butegetsi, babamenyesha ko ingoro y'umugambwe wa CNL yagomba kwimuka. Ariko umunsi wo kuyimura hari kuri uyu w'Imana w'ejo waheze, baraciye bajayo bimura ingoro yabo, baheza kuduza idarapo ry'umugambwe wa CNL. Ariko itegeko rivuye kwa chef de zone na chef de quartier ryaraciye rivuga ko iyo darapo igomba kumanurwa, hama baca bavyanka. Mu nyuma haje kuza abajejwe, umupolisi ajejwe inyabiramabi ngaho mw'ikomine yaraciye avugana n'abo bategetsi bategeka umugambwe wa CNDD. Murantunga, umugambwe wa CNL ngaho mu ntara ya Ngozi, ariko mu nyuma uramutswa uyo mugambwe mu ntara ndetse n'undi mugabo umwe baraciye batwagwa mu gipolisi c'Inyabiramabi baja kubazwa, mu nyuma baje kuhava barekugwa. Iyi ni Iyakare TV. Kugira ngo amakuru n'ibiganiro dutoza bize bigushika ku mwanya, fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'Icongereza, canke wowe ukoresha ururimi rw'Igifaransa ufyonde s'abonner. Mwe mwahejeje gufyonda subscribe kandi tukaba tubakengurukira cane muri abo kubahwa na gahwane.